men. Kipaborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Mano ka di amin ti balor to'y ginatang ko manang kwanang? 250 pesos laang, ay may. Talaga? Kastoy kaado ti ginatgatang ko? 250 pesos laang? Kauwan, mula mi ngamin dito'y dagiti natang kan prutas. Isuan nalakalaang ti presyo na. Ah, kasjay? Daytoy nga rodan ti bayad ko manang. Hagyaman ak. Agyaman akmat. O sige, mapanakon. Sige. Oy, kwarog. Apay ka di akas taon ay ti panangkitam kan ni Aimee. Ay, mi ka di tinaganday dyan, anak wanang. Ewan, kasensen ti asawa ni Mang Kanaur. Kat umyan kanupay ditoy. Wow, nagpintas sa balasang. Bumakat mo't tanday jay. Danda ni 40 anyos nan. Talaga, nana? Itikas di akapintas na, danda ni 40-nan? Ay kagagangay na ah. Kasanaw ka ije mo Manila nagnagyan. Iso akas jay. Ay, kastagayam. Ang musa na balayin, uray bumakay, no kas di ti kapintas na, mabalay. Uncle Inday! Uncle! Ay po, naimutdaytan ko arog. Ah. Apay tulang ak ayata kasta ti kapigsa ti panagsaom. Kasano nga men, hindi nakmatikang kanaw. Hey, kasano asong batan ka kat sumanao ka? Amo manggail, Eh. adda nakita kagimatang iti teresina ni kagawad ko anang iti naminsan. Kut! Ay na, nakapimpintas ang gail. Oh! Kasta una iti panagpitik na iti pusaw. Ay, kulibag tong tipitik na. Ay, permi ah. Na, Kaslamatin nagngarod na iti puso kang gail. ay sus, masapol ang magalutan. Na. Kut! Unay kayo matanang gail. Kat kayo lang matakag. Kut! Ay niya garod ti kayat mo nga ibaga. Armag ko mga rodang gail. Ah. Iso ngay bagbagakin ka. Ngam, kahit lang ti sungbatyaw. Na, Kasano nga makasawa no kasta kayo, mate. Awan pa'y suportayo kanyak, mate. ay adun ti imbagam. Ay ti makunakat kila ti isa, ti katatao na itaabalasan. Narigat ti mailawlawan. Marikwanan, mabalin ka dito agistambay dito tersinam. Ay na, narigat ti kasta, kabadong. Amanga no sa bali ti mapanunot dagiti makakita kan ka ditoy. Sapay, dudwa talaang ditoy. Ha? Hanya kumangit ti panunutin da, maray. Among matan dagiti dadduma dita. Sa bali, ti adda iti panunot da no dadduma. Amangan ko nam no panunutin da nga arman ka. Ay, amuda magkidi adi kapag anaw, maray. Ngamain, bakit kan? Naa. Kati sumait, maray. Ay na, ay agawit ka kidain. Apay nga min adi ka mapaniji bangkagyaw. Sigurado nga ado ti agururay nga obra ijay. Bangkag ko da jay, maray. Kat amok no ado ti obra kuno saan. Anya? Kati sumait. Hi, manang kwanang. Na. Adak manan. Ay, wow. Beautiful lady. Nay, ay si Kamot, ay may. Ay umay ka ah. Ay, wan manang. Umayak ko magpili itila ko maprotas kan natang. Ay katuan ah. Ado tila ko kita. Kapuros pay. Oh, kabadong. Pumanaw ka pa'y dita. Tagpili ni Aimee itigatangan na. Di ka man pasalsali dita. Wow. Napintas talaga. Nay. Paspasuro tamot ni Aimee, kabadong. Ay na, mayat gayam tagistambay dito tersinam, amaray. Pagkunaambal, Una, tano sa anak nga gistambay dito. Diyak ko man nakita ni ading anapintas. Ay na. ay, si kaki dimot kabadong. Amom ka day, apanang loko day tan ka ni Marituyang. Anya pa nang loko sa sawam mo, maray. Inapresyar ko lang may tikinapintas na. Amom kabadong. That's a form of cheating. Iso a please laang. Huwag mo nang ituloy kung ano man ang masamang balak mo. Anya, Wan, isa pa nga sim. Di mo luklukwan ni Marituyang.
banang. Awan ka di mais istorya ni Kwarog kada kayaw. Nga anya, Mare. May papan ka ni Aimee Ay, isukit di at isang kaibagana, Mare. Kuna na nga rod ama in love iti dayjay nga Aimee. Nga uray, inauna ni Aimee ngam isaw. Word, Mare. Age doesn't matter. Ti kanayon nga isong batnakan ni uncle na nga inteng. Ay, sabagay mo't kidi No ni Aimee talaga ti ayan tirik nana, o di isaw. Wina, ngam imbagame. Masapul nga amwan na anaimbag ti ugali kan kinataon ni Aimee. Taitalaang mat nga adda dito lugar tayaw. Kauwan, Maray. Dayta ti kapapatgan. Ay, papanam ka di Kwarog. Gat mapan ko arman ni Aimee angkal. Ay una. Unang kail, sagutak iti agkakapintas sa sabaw, prutas kan natang. Ay, nasaya ate kasta. Unang kail, kat ikararagyaw, asapay la ko mataklunin ng ti panagayat ko itamit lang. Tapno mga sawa akaw. Ay, wow! Nagpipintas mat dagitoy asabong, Kwarog. Siyempre, pinilik dagiti kapipintasan na sabaw, tapno maibagay ti kinapintas mo. Kasta? Unay may, kan mulak dagita natin kan prutas, para kan kaamin dagita. Agyaman ak unay Kwarog. Dagitoy ti pagayat ko. Ngamin, awan ija Manila ti kastoy. No kasta, magustuhan dagiti sagot ko kan kaimay. Launay Kwarog. Ay, agyaman na kaimay. Ang amsak ngay, magustuhan na kadimay. Ha? Apay nga katawan na kaimay. Di na kadikayat. Si kamat Kwarog. Dinarasan mat ti kayat mo. Mabitlaang tingitingag anaimbag ti riknak. Ay, sige nga raw. Ngamsapay ko ma, tanasam itawain ti magunod kaw, ay may. Ay, kumusta nga ti panagdatdaton mo kani Aimee, Kwarog? Nabayag nga rodin nga armak, ngam dinak matlasong bata na. Ay, ang mga no din nakamot gusto. Ay, diya kaya tagpanunot iti negatibo ang gail. Sungbatan nak to dayjay. Talaga in love ka kan kuan Makasasawa nga rodin ang gail. Ah, Umadanin ti bermans, nalamag tumanain. Makasawa kumamutan Di nakmat katawan ang gail. ay, sorry Ay, makakatawa lang amin kada jiti bagbagam. Ay, alakit, sapay ko mata makaasawa ka nga rodan. Unang gail. That's my goal for this year. Ay, sungbatan na kun Aimee. No siyak ti pakidinam. Sigurado ang naragsak kantaw. Apay, makarik na kapay laeng iti ayat, iti dayta kinalakayo, tata. Ay, di nak maawagan iti tata Aimee, lakayang agpaisaw ngam napigsak pay. Napigsa tiriknak. Kastaya, tata? Win Aimee, maipasiguradok na ita. Ala, agsublikan to intun sumaruno, tata Badong. Taibagak to, noan niya ti pangadang ko. Tataba down, down. Nagawan mo tin respetom kanya Kwarog. Oy, tata. Adewam ni Aimee. Siyak lang ti addakarbangan nang agdaton kan kuana. Naglalaingamon ngay. Ta sino tinang ibagaking ka asi ka lang ti mabalin nga agaram king kuana. Awan, tataba daw. Ngam itilintag. Siyak lang, kaputa baruak pay lang. Idinto tasi ka. Addan ni nanatuyang nga asawam. Na, Katisumay, tataba daw. ay basta Kwarog. Di nak malapdan nga agaram kanya Aimee. Sige agsagana ka, inton maamuan ni nanatuyang. Di nak pakibiyangan iti aramidag Kwarog. Idanon kunto amin kini nanatuyang, tataba daw. Ipamuspusak. Anya, ay talaga di ka agpabusoy Dahito yung aruti para king ka. Ano ikaw? Agdanog ka pa tataba daw. Dahito'y pay. Anay ko manay. Ay, balsan ka man langan.
Aday ka. Ah! Ay nagalas ti aramid jo adwa. Kwarog, paribadong. Apay nagdinanog kayo, iji-igi ti kalsada. Basol ni Kwarog, paray. Awan ti basol ka, Wangkail. Ay sikati ng irugay, Kwarog. Gaputa ipapilit mo, asikalang tadakarbangan na kina Aimee. Katpudno, mate. Gaputa siyak, baruak pa'y laang. Idin to tasi ka, at dan hinanat uyang iti biyagmaw. Apay, malapdam ka di tiriknak, ha? Kwarog. Ay, sumardeng kayon. Pagtimpugak na giti ulo yaw. Kayat yaw, Paray. Awan ti kanunungak kada kayaw. Si ka paribadong. Di ka makilumbamot nga agaram ka ni Aimee, Gaputa, punumot nga dan asawam. Ay basol ti kasta. Bayam, nga da Aimee ka ni Kwarog ti agasawa. Si kamot Kwarog. Sana rumbang ato tupam ni paribadong. Agpinasensya kayo. Tanusan, ag-community service kayo iti makabulan. Ha? Yay. Ay talaga nasakit tinakam ko, iti day ti Kwarog ba? Nay, taapay mo't kabadong. Kasanaw, no kung mga minsan na nakisingay na nagaram kin ni Aimee, sigurado asyak tinaklon ni Aimee. Ay na, saan matla ang maiparbang day ta? Kasanungay ni Marituyang. Ay, katuyang lata, maray. Ay na, nasaya at di na kainaklon. Tanusan, ay, kasi mata ni Marituyang. Ay, ika naman kidi iti arak. Ilistan pa lang, maray. Ay saan? Ay, imot ka mo tabak. Ala, mangiruwar ka ni ti arak, tabayada. Day talaya, tiyak kabailan na bayadan. Kabaalam mo't gayam abayadan. Apay paylaang nga ibagam nga ilistak. Mabitlaang ta mga laki ti arak. Mabitlaang nga. Oh. Atoy. Nga magawid kan. Ay, aglamasak iti arak. Nga puta jak maaklaw na pinainak ni Aimee. Woo! Heh! Ay na, agawid kan ka ba daw? Di ka agparnway ditoy iti gulaw. May gimatang ni kabadong itay iti arak. Kasla di na kanumaklon ti panangpaay ni Aimee kankwana. Ay, nasaya at mo't nukas tamare. Tanay, kaasi ni Marituyang nubilang laang. Wen nga rod Nagbakasyon laang ni Marituyang. Kasjay matan ti aramidan ni kabadong. Ay, win nga rod Ay, loyal ti kumaritaken kwa na. Idinto tani paribadong, dakas ti aramidan na ditoy. Sana balay, tapinaay matan ni Aimee. Sa bagay sigun ka ni Inteng, inaklon ka nun ni Aimee ni Kwarog. Talaga, Maray? Wen, Maray. Iso akas taunay tiragsak ni Kwarog. Ay, nasayaat mo't tapno saan amabaakan ni Kwarog. Kwarog, darling? Ada ka di pa'y kwartam? Apay, kurang ka di pa'y tiinted ko kan ka, darling. Kurang Gumatangak kumay ti kabarbaro a cellphone ko. Sa payawan ti kwartak ita. No talaga nga'y ayatanak, ipamuspusam ti amin, darling. Ala, bayam darling. Ilakok dagiti dingun kaw. Tati paglakwak, isunto ti alaam. Agyamanak, darling. Talaga nga'y ayatanak launay. Ay, ayatan kamat unay-unay, darling. Iso nga amin nga kidawam. Ipaay ka. Ay, Inteng, bagaam jay ka anakam. Itid namot amin agid kidawan ni Aimee kankwana. Ay ka talaga in love Na, awan ti dakas na no na in love iti kastaunay. Ang agibati kumamot iti para kankwana. Kasanon, no pagkukwartaan lang dahil a babae. Ay un ngagpweson niya. Wen, Inteng, iso abagbagaam ni Kwarog. Tasaan ko mga agbalin amaag, gapo ken ni aya. Kwarog, darling. Nabayadan ka di amin anateng mo? Ken jay dingwan mo? Darling,
Noanya ti kunam, agopen ta iti bank account ta. Tapno agurnong ta iti pagkasar ta. Saan nga ta mayaw awan, darling? Ay, saan, darling? Apay ko mamayaw awan. Makaurnong takit di adagos, ah. Ala, makamukan, darling. Okay, iag mo nga rodan ti kwartam, darling. Aw, adtawi. Nasurok 20,000 dayta. Sikan ti makamu iti dayta, ha? Agyamanak, darling. Di ka madanagan. Saan amaan ano daytoy kwartam? Gaputa talaga apara kadata. Kwarog, di mo ko maibagbaga, apakibibiyangan ka, ah? Abay ka day, nanakwanang. Adda kanumot gayam asawa day jay nga ay may. Ha? Imay la kano dito, itapno agbiro ko maiti panggadan na, ay nga saan mo. Ta imay la nag-relax dito, oy. Sino mo tinakamuan nyo iti dayta, nana? Ni pari kanor, na istorya na kanyak, gaputan na amwanda nga adda relasyon yo kan ni ay may. Katidakas na, kas like ikampay iti kwarta. Wow, kung kunala ni Mang Kanor dayta, nana. Hanya, Una na, di naksiguro kayat para kini Amy, piling mo't day jay alakay. Apay, panagkuna na nga ta, kat kayat kumat nga agbalin nga angkail. engem kwaraw. Una na, saan nakaluklukwan ni Amy? Masiguradok dayta. Isuasahan nak amamati kadagita bagbagada. Ala, adakan ka dayta. Ngam, sapay ko ma, tadi mo ibaga, adi ka pinalagi pa. Kasanuitan, Kwarog. Nagpamanila mo't gaya man ni Aime. Inawagan ti asawa na. Ha? Ay mangluklo kumat gayam dayjay a babae. Pinagkwartaan na kalaang. Awanan antay. Pinanawan na ko ni Amy. Kwarog aya. No kumangamin tadim ngeg kakada kami ide. Saan ko maakasta ti panagliday mo ita? Nagsakit antay. Ipagarup ko no makasawa account. Saan mait? Sayang pa iti bayad dagiti dingwan ka. Bayad tinatangkan prutas ka. Way nintad ko kan kuana. Sayang pa dagiti I love you kan kuana. Ala, di kan agladingit, Kwarog. Anya ngay kat nalpasan ti amin. Magrugi ka manan. Kat intun sumarano amakiayan-ayat ka. Amwampay anaimbag ti kinatao. Ti pakiayan-ayatam. Taray ni Amy ti kwartak. Ay. Nya ngay ti aramida kang kail. No kumatadim ngag ka kanyak. Saan nakasta tinagbanagam ita? Kanya nga ita. Anyan ti kasto yang kail. Awan ti nasayat agasat ko kanayat. Talaga siguro ngagtalinadak abaak. Ha? Ay. Ado tinapukaw kanyak ang kail. Mulak, taragan kaw, dingwan, kwarta, adaw ang kail. Kasano pa yung sublik dagi jay ngay. Awanan na. Walang namnama ta nagpamanilan. No kumatadim nga kaide kunak manay. Saan ba? Apa kayo pa'y ka ni pare badong? Ang pagadalam day ta. Kat mangrugi ka manay. Saan ada ka ti agayan? Nasken amang ibate ka para itibagin. Ala, Kwarog! Agan anos ka. Tanya nga nga rod, inted mo kini Amy ti amin ngaddakan ka. Sapay ko ma, tamasarakam ti babae at talaga aparakan ka. Kat si kamat tatabadong, di ka kuman makilinom ba kadagiti babalasang ta si asawa kan. Ala sigay, ditan tinagibusan ti sabalipay aparang. Dito'y drama tayo, Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Ernalyn Liwan. Ken iti direksyon, Virgie Puclay. Musika,
Dante Martirez. Computer recording technician, Jopper Anas Basit. Sound effects, Glenn Binawe. May sapay asagot kada kayo, ti MPBC. Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdangan. Bueno, ladies and gentlemen, ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Kagawad ko anang. Apay nga animatan kapitana ti sumaksak do. Busy siguro ni Kapitan. Anya? Busy? Kat nakaturog dyan dayon. Ay, aya. Namin ano kun anakita ni kapitana nagsubli-subli si Macdo. Ayan niya amot ni Kapitanen. Tanim kumarik ti pagsakdunan. Sapay nagadayo ti pagsakduan na ko na maakagawad. Maray, gumatangak man iti Ricardo. Nakita da kalaang asumaksak do itay, ita. Umay ka gumatang iti Ricardo. Di mo kunaan asikamanan ti aglutaw. Ay, kat anya ngay nga rod. Awan mo't sa bali ang may baon kong agluto. Kaningay Kapitan. Ay na, kat no agungat ang may baon. Kaasikamot, asikalat tan ti agunggunay di tabalayaw. Ano sa kun marikwanang. Ay, isukat akabuteng ko pa yan ti makiasawa no kastalaang. Ay, kat agbakbakat kalatang arudan Alamaray, jay Ricardo agat gatangag. Yagmaon, tamangan numaksat jay lutlutwag. Punak man, nalpas ka na nakalutaw. Ay, aguray ka kaday. Tanay, nagrigat ti agaron. Ay, awatan nakman iti inumak adanom. Na, gaw atom matan Ay, no. Sikan, tayo nalami isti kayat ko. Naglaing kan nga agibaon. Ay, darasam. Di naksamot kayat apaginanaan. Ang kail, at ako maisingasing ko kan ka. Ay, anya dayta. Aglinis tayo kumay ti aglawlaw ti barangay tayaw, tanay. Nakarugrugi tayo. Ay, wala. Ay, masapol nga ibagam kanyak. Tapno mapakaamuan kamat Ipakaamuyulatan ka dagiti ka barangayan tayo Nas ka na pagtitinulungan tayo ang kail. Tapno mabibit malpas. Aramidin nyo lata ka di. Unang kail. Adumat ka ti mayata tumulaw. Nang runa no makita da ka tumulong aglinis. O anya Kwarog, kinasarita mo ni Uncle Mau may papan iti panaglinis dito'y barangay. Wain kagawad. Kat kuna namat nga aramidan tayo latta ka now. Tulungan na tayo nga ta. Apay giti na saan? Kat iso ti kang runa nas ka na makita dagiti tattaaw. Tapno tuladan da. Awan latam mo kaon. Apay kagawad. Amo nga dasad-sadot ni Uncle Mau. Psst! Namangan numangag na ka. Ay, adaya ni Kapitan. Nakaturog di ta opisina na. Nakaturog pa'y laang. Itay pimanawak, nakaturog. Aging ka itaan nagsubliak, nakaturog pa'y laang. Di na kaya ti maisturbaw. Waraw! Aw, si kamot gam ti masabat ka wa nakaisam tatabataw. Nasayat man ta nasabat ka. Apay ko, waraw. At da napatag nga ibagakan ka. Anya dayta? Mabalin ka diya tumulong kang aglinis dito'y barangay tayaw. Ay, wala. Day talaga yan. Kunakon kahit mayat kalata tumulaw. Basta pagsayatan ti barangay tayaw, nakasagana ka tumulong. Kaano aya, kwaraw? Kasta kumami nakabarangayan tayaw. Ay, manmanutikas kanya, kwaraw. Nagagait ken naanos. Nalakapay ka sarsarita. Siyak dayta. Taraki lang arudain. Guwapo pa'y. Awan sa balay. Siyak manen dayta, kwaraw. Mati ka. Umay kayon tumot tumulong nga ag-ikap dito'y barangay tayaw. Ay kagawad. Talaga nga umay kami. Ayabam tumot dagiti kakaro ba ma?
Ay na, sigurado nga umay dagiti padak at chismosa kagawad. Agchichismis kaming tao kabayatan nga aglinlinis kami. May mayat day di adda magapuanan nyo. Ngam te akikinuto kayo laang dit ay igit ti kalsada. Ay pudno kagawad. Amam, no asino ti nag-iistoryaan mi idikalman? Sino man ang dahita na tao? Ni Kapitan. Api apag-iistoryaan nyo ni Kapitan. Ibagbaga na mo't nagsadot ka no. Diyala ka no agkuya ko iti amuna nga aramidan. Istorya laang dahita. Saan nyo apatpatyan? Nangagkulaang daytoy nga istorya kagawad. Saan asyak tinaggapuan na. Nimat ka no amin Kapitan at agtrabaho di tabalay da. Ay uday mo daytan nga istorya. Iso ka no amin ti sumakdo, agluto, kas kada aginaw. Agbalsig pa ikano. Anya madayta nga istoryadan. Puro pamirdi laang dayta ka ni Kapitan. Ay saan nyo apatpatyan? Apayan ako na mapuro pamir di kagawad. Apay, nalipata mo na ya, idi nakita ta ni Kapitana, nagsubli-subli asim makdaw. Wan ata simro idi tirayuma na. Kanayon matla sumround, ta ni Kapitana, ti agtrabaho ka na yawn. Saan ta na pag-istoryaan ni Kapitan? Basta iwaragawag mo nga adaikap tayo. Aywan gaya man niya. Ala, inak nga rudrog yan, ti panangichismis, iti dayta kagawad. Walays, daspan, pala, ken gabyon. Kompleto mo't siguro dayto yan. Laging handa ka talaga, Tata Badaw. Ay katuna. Nag-boy scout gaya mi day, kwarag. Kas kalasoldado ang nakasagana makigubat. Kitrugyan tayo natin aglinais, kwarag. Mabit lang, Tata Badaw. Sanak pa'y ang nag-gitri di sitgaw. Masapol pa ya day ta. Kit saan tayo mo't ang makikarera. Apay, ador orayan tayo. Nasayatan na damag mo day, Tata Badaw. Urayan tayo pa'y ni Uncle Inteng. Kit ayan na ngayon ni Uncle Mau. Sipsiputak nga rod arumwar di tabalay da. Ngam awampay mait. Ay, aldawan kwarag. Rugyan tayo natin aglinais. Oh, day jayan ni Angkail. Rimwaran di tabalay da. Ayabak man. Angkail! Mangrugi tayawn! Nay, agin inat may takas lakariring na pailang. Nagsublimat ijay unag tibalay da. Kariring na day ta, kwarag. Agkapipay santo mamigat. Aldaw ton nga umay. Ala, rugyan tayo kidain. Taday, nakabuilo account. Inteng, anya ti aramidem numalpas ka amamigat. Agsubli ka maturog. Anya, kat no ag-ikap kayo ita nga aldaw. Amok! Nakita mo't dagiti kakagawan. Ni Pariba daw. Aduda? Kayat mo asawahin? Saan ka makiikap? Kaya nila yan. Nagsadot kan? May paglinisin dati, Kapitan. Mapankalaang matumulong. Sika ti kasapulan akang runaan nga adda dita nga activity. Ay saan? Itimpla nakit nila ang itimay sa ata sa akape. Ay, siya kung timapan maki-clean up drive. Tamabainak, intay. Kapitana, ayan nga ini Kapitan. Ay, ada ijay balay. Saan ka di nga umay makiikap, mat? Indun madamdama siguro Kita amaw, Kapitana. Nagadaw dagiti padak at chismosa nga aglinlinis. Nakitak nga road. Imbis nga kikinuto kami, umay kami aglinisan. Mayat kit di dayta. Nasaya ti kasta nga ramiden nyo. Ewan na, Kapitana. Kaya't migayam at tumulaw iti pagsayatan ti barangay tayaw. Agam ni Kapitan, awan mo ita makita me. Ay, sos. Isuntuman ng ti pagchichismisan me inton madamdama. Anya ngay nga raw. Pare, ayan na nga ni Parinteng. Ay, ada ijay balay, pare. Para tantan-aw mutlatan. Umaymut ako makiikap. Bayam, taibagaktukan ko na. Kita anak maray. Adaw, tinagapuanak. Sana ka kapitan. Sana ka kagawan.
Ang tumultulo nga lata dito'y barangay tayo. Wen nga road, pare. Day tamot ti pagbilibakan ka. Nagsaya at kalakit din abo marangay. Ala, agmerienda tayo. Da kayo langayn. Saan da ka pakadanagan? Day, apay ngay kat naglinis ka mat, pare badong. Uray saan akong ngagmerienda. Basta mabsog kayaw, akabarangayak. Nagmayaten adenggan, pare badong. Talagaan na isang sangayan, ti panangisakit mo, kadagiti ka baranggayam. Kit nasaya tagayam abo marangay. Wan, mayat dayta. Ala, dagiti mayat nga agmerienda. Umay kayaw, agmerienda tay kit di amin. Nagmayata kita tinalinis nga glawlawan niya, tatabataw. Ay na, makapabangar itirik na. Kuwarag. Awanan nagitingilaw. Ay, kuwarag. Adaman lang damagaking ka. Aw, anya dahi tatata. Kanon tumanan nga, di sumaruno pa nag-ikap tayo. San tayo pa yan alpasan nag-iikap ita? Damdamaga man, no kaano man ang tisumarunaw. Nakasagana kami na makiikap tumanayin, kuwarag. Bili ba ka talaga kan ka, tatabataw? Ay, oray inal daw ngag-ikap. Awan problema kanyak. Uray ka di libre. Libre mo kami na talaga ti serbisyo, kuwarag. Oray no bayadan nak. Jak awatay. Ay, imbag lang nga rudin tawan pagbayad ko kan ka. Di mo matgayam kaya't nga awatain. Ay, oray pa'y ribo-ribo day ta nakamalita. Jak awatay, kuwarag. Uray milyon-milyon. Saan ka mabaybayadan? Jak pulos pagan ti kwarta. Wow! Awa na talaga makunakan ka, tatabadaw. Si kalakuman ti kapitan. Ha? Dandanayin, kuwaraw. Nakatakder lang, mat ni Kapitan di ta arubayan da. Pumanagnapay. Unya raw kagawad. Unya nga tatir, aramidin na dita. Embes ko mga umay tumulong ag-ikap. Awan samot plano na. Kat inayabak pa itayan. Di pa'y mangrik na. Muna mo't akasapulan tayo ditaw Imbes nga iso ti umay tumulong agdalos, ngam nimot mariba ng timay. Isu kumata, isukit nga rin ti kapitan. Baliktad mo't. Malmalpas tayong ti ikap tayaw. Di pa'y la umay mat ni Kapitan. Nabambanugak anagikap, Maray. Iso nga agawid akon, tamapanak pa'y agluto. Anya, si kapay laang ti aglutaw, ni Kapitan ngay. Maibaon mo ayamot dayjay nga agluto. Di mo kunaan as si kapay tagsak daw. Ay na, siyak amin, Maray. Ang ita, adaplanok nga aramidan. Kat, anya ngay day ta? Ay, saan ang mabalin nga agnanayo nakasjay ni Inteng? Ay, bagbagaam ni Kapitan, Maray. Bawal ti Kapitan nga agsadot sa daw. Ay nasayata nagawid kan, tanima kami meriendaak. Or-orayin nakmatlatan amang isagana iti meriendam. Anabambandogak anak iikap. Agam sika, nagsadot ka mat. Di ka pa'y mapantumulong mat iti barangay. Ha! Ay na! Ay, binanik ko sa nakmat iti nangat-ngaton. Gapaw, tamakaungat ako. Ay, makaungot ka talaga na. Sige. Tumakder ka dita. Ah. Tamapan ka tumulong ka dagiti ka baranggayam. When now, Ay. kayat mo abalunatan ka. Ay, sus! Iti makdirin. Ay, anya nga iti kayat mong aramidag. Tumakder ka ditan kunak. Itay ka pa'y nakatugaw dita. Kwa, iti makdir akon. Hops! Anya ti Na. sumarunaw. Ingkaglo to. Na, siyak ti agluto. Saan asika? Sika! Ha! Ay, di makalindag iti mata na. Makaungot at talagan. Ha! Kat kabayatan nga aglutluto ka. Agsak daw ka pa'y. Na Ha! ay di mo pagigidanan. Isa-isa lang. Mahina ang kalaban. Ay na, Kapitan! Saan ka ngamin nga agsadot-sadot? Tati Kapitan, rumbang anagaga. Gaputa inawat mo dayta.
kas pagrebengam iti barangay. Ala sigay! Didan tinagipusan ti sabalipay apanang. Dito'y drama tayo. Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon Virgie Paclay. Musika Dante Martinez. Computer recording technician Joper Anas Basit. Sound effects Glenn Binawe. May sapay asagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Kanda ito'y ng estasyon. Agyaman kami iting kay panagdangan. Bueno, ladies and gentlemen, ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Apay ang nagadumatan tila ko ni Marito yang iti extension ti balay na, Kapitan. Ay nakitam ka di nga adu tila ko nakagawad. Naibagada kanya nga ado tila ko na. Isuan na panak naging lalabas iji balay da. Kaut agpaisaw tinakitak. Ay masapol ang masuro ti ordinansa ti barangay. Nga amin nga aglako dito ket agpermit. Dayta ko matikayat ko nga ibaga, Kapitan. Siya kada permit ka nga aglaklakaw. E dento tawan ken kuana ay sos naglalaingan nan ngay. Ay kasaritam ta umay mga laiti permit na dito barangay hall. Ibaon ko ni Kuarog ta iso timapan. Ang mga no apaon nak, ang mumat ni Marito yang numaminsan, saan na makaaw-awan. Kuarog, inkaibaga ni Marito yang tao may mga iti barangay permit na diti barangay hall. Agpaiso ka di nga adu tila ko na kagawad. Ado ti nakita ka nateng. Puwera pa'y dagiti groceries. Ada ka no pa'y arak. Nakita yaw, apay adiwing bagaken ko na nga umay mangalay ti barangay permit na. Liklikak lang amin ka ti makisinong bat. Ang mumata ni Marito yang numabinsan, ay, nalaeng aromasound. Malang araw, tamapan ko ibaga, kagawad. Maray, apay ang nagpalaod ni Kuarog. Nakitak nga agsarsarita kayo, sakbay ang nagpalaod. Mapan na ibaga ka ni Marito yang, nga umay mangala iti barangay permit na. Taado dagiti lako na. Nakitak met ida ka ni Pari Badong anapan ije bangkag da, Maray. Ay awan nga rod ati madanon ni Kuarog, no kunam anapan da adwa iji bangkag da. Ay, wen, Maray. Nakitak ida adwa itay. Kasano ang masangon ni Marito yang taglako, kat makumikom ije bangkag da. Ayan na nga ni Marituyang. Apay nga, di mo kadwa. Awanda mo ti balay tanggal. Sa bali mo ti aglaklako ijay. Na, asino nga dahi tang aglaklako? Kabagyan da? Kunana mo't nga abang kano ijay balay da tataba daw. Apay paglakwan dati sang nga ili dito barangay tayo nga awan barangay permit da. Imbagak ijay lalaki nga umay mangalay ti barangay permit na. Ngam urayin na kanupay da tataba daw anggal. Ay imbag tayo may kaparay. Asino ti gangganda at iji balayak? Apay nga aglako, adi pa yung nangala iti barangay permit na. Idi imay, kasla kakaasay paray. Nagpakpakaasay, nga agabang iti extension ti balay may. Asino kaya dayjay? Turko ka no, tinagan na. Nga puta maasi kami kingkuha na. Pinagabang may paray. Masapol mi ti kwarta. So nagbayad mo tin iti dayto abulan na. Ay amumot siguro ti ordinansa tayaw. Nga amin nga aglako ket agala iti permit na. Mala tayo bagak kingkuha na, paray. Kanya timbagakan ka day a kapitan. Impagarup da alako ta, tilako day nga agababang. Masapol, amapan ka nung mangalay ti barangay permit. Nagadulakit din nga amo dagita. Iso kumapay mo't apagabang ni Turko ditaw. Win nga raud. Ay, masuro na, mate. Latan nagtagtagaray. Imbaga latan amapan mangalan ni Turko ti barangay permit. Umapal da at taadda agab-abang dito'y balay.
Siguro san magkidi asikat agbayad iti permit ni Turkaw. Ni Turkumay. Ngam no aduunay ti bagbagad akin ni Turkaw. Ang mga no pumanaw ti kakaisuna nga agab-abang kadata. Dayta nga ro ti pakasuro na. Ay, yung mapalda siguro. Tawan agab-abang iti babalay da. Imbag ta nagkita tamare. Kabagyam ka di ti agab-abang ijabalayaw? Apay aya at tila damdamagan niyaw may papan iti agab-abang kada kamay. Na, ay kwa ngamin, Mare. Saan tayo nga am-amuday di a tao? Amangan no pagaramidan na kayo iti saan arumbang. Ay namaray, nasingpo ni Turkaw. Nadayaw, kan awan pa'y madi nga inaramid na kada kamay. Naisumpay akanayon. Nasaya at mat nga rod no kasta. Nung ngamin maminsan kat adda agin si singpait. Ngam, adda gaya madi a record na. Nasaya at kada kami kuna manon. Iso asaan nyo ko mga ibirukan iti basol adi na aramay. Na, ay saan mat nga iti kasta, Mare? Maamak kami laeng, taganggan na ut ngamin jay tao. Umapal kayo kit di Dayta ti amaw. Ha? Di ta ka manlangay. Ha? Na, adda ayadakas nga imbag, ha? Nakita nga agsarsarita kayo kan ni Marituyang itay. Ngam, kalat mo ta pinanawan na ka. Dinamag ko ngamin, no kabagyan dati agab-abang kadakwada, ang masuron matan. Apay kumamas ron. Anya nga, iti kasuron na. Umapal tayo kano, taad da agab-abang kankwana, idinto taawan kada tayo. Ay, unay kat ni Marituyang ngayon. Mangrugi nga tang agkabaw, iso akas jay. Ay, Jack ammo, Mare. Saan mo't asigod akas jay? Iso nga rod nga imbagak amang ruging agkabaw. Tas sabali mo taon, ti ugali na. Ay manong nga tati pag-abang tiganggan na at kadapari ba daw? Ay, saan kun adinamag? Tamangan no ibaga namanan nga apal ko ti makagapo. No apay nga agdamagak. Kasla nga min ada madingag parparik na kanyak maipapan iti dadya alalakay. Ay, uray siyak nga rod. Ay, saanak akampante iti dadya alalaki. Agdamagak tumat ka ni pari ba daw no agkita kamay. Saanan? Ibagadan tumanan nga umapal tayo. Oh! Day talaki din ti apalan kadakwada. Kagawad, kita mo ka di dito yung nakapost, aw? Anya kumaday ta anak kapost ako nam. Saan ka di akas to'y tiro pa di agab-abang di balay danan na tuyang? Nan, kita agmanday ta ibagbagam. Aw, at to'y ti silpon ka, kita yung mau. Ha? Nay. Isumad nga agpaysaw. Sabali tinagan na. Ay ngam, karuprupa na launay. Birbiro kanda ka na, utado ti linuko na. Ay na, makita ko man ni Marituyang dayta a post. Ay, ibagak tuman kan kuhanan, wag kita kami. Ay wan, rumbang amaamuan na dayta abanag. Bagta na sabat ka na natuyang. Anya ka di manon ti bagam. Padaksin nyo manan ni Turkaw. Nasaya at atao ni Turko kung na lang arudang. Ipakita lang kada kayo tinakapos dito'y silpon ka. Anya dayta, kita man ti bagbagam. Dahita, makita yung mati nakapaus. Birbirukin da, taado ka no tilinuko na. Pamadakas ladagita. Kumaan numaditi aramid na ijay balay. Saan mo? Ibagbagak lang, mate. At dakada kayaw, no saan kayo nga ganad. Dayta katijak kayat kada kayaw. Agpapada kayo apagpupudutan nyo ni Turkaw. Saan miya pagpupudutan? Ipagpakitak lang kan ka, da ito'y nakapaus. Naawan sa balin nga ibagam. Agawid ka. Makadisturbo ka iti panagpampanunot ka. Anya ti imbaga ti nakasaritam iti silpon mo ba daw?
Mapanak ka no iti balay ti kasinsing ka. Taag nga ngabit kang patay. Ngumsyak ka no ti awagan na. Ha? Ag nga ngabay? Apay, masakay? Nabayag ka no nga agsaksakay. Malaing kang rudan. Ang kano ka ngay nga agaway. Ay, yakam mo ah. Di nakto awagan. Tawan ti signal ijay. Di ka nga rud agbaybayag ijay tawan kadwak ijay bangkag. Ado ti mula ta ijay masapul magaikan taglawlaw na. San ka ngagdanag? Sanak ngagbayag ijay. Nakita mo taping manaw ni tata ba daw? At dapay basit abayong na. No adda bayong na. Kaawatan sumagmamano nga aldaw na iti papanan na. Siguro antay. Ang mga nuad na mapan na pasyaran na kabagyan na. Awan nga rudan ti kadwa ni Marituyang ijabang kagda. Anya pa ingay. Ang madamat kiti di kadwa na iti balay da. Di agab-abang. Ngam no iti aldaw, panawan ni Marituyang ti lalaki ijabalay da. Una, taglako kat nga raw. Adamot jeep alimabas. Kasla naggapo ijay batog da Marituyang. Limabas la siguro, kapitan. Awan samot ni Kaba daw. Adan sa kanuna panan na. Tila ang ganggan na ti kadwa ni Marituyang di tabalay da. Ngamno iti aldaw, jay laang ganggan na ti adda iji balayda. Malagip ko gayam. Pudno nga tate na ipos kung kunan ni Kwarog. Anya ti ammo tayo nga kapitan. Akas itinakuna ni Marituyang ka nasingpet kanumat. Nadayaw ako na. Ada kadakwada daytan takabalay damat. Di damat kaya ti dumngag iti maibaga kadakwada. Na, apay ngay anak kalukat ti balay. Kun, awan mo tandag iti lako ni Turkaw. Ay, mapanak man di taunag. Ay na, apay ngay. Ayawan mo tantitibay. Kun kasta mo tantiripmay. Ay, mapanak iti kwartaw. Ay na, nakalukat ti basit akahon nga ayan ti tawid ko nga alahas. Ay kita man. Ay, awanan dagiti alikamon ka nalahas ka. Ay, masapul nga ibagak day tawid ni kapitan. Ay, ape akas kala na uraman. Anya ti parikot mo. Ay, awanan dagiti alikamon may maray. Awan ka din ni kapitan. Ay, awan. Ada meeting na ija ilay. Agure ka. Apay ako nam nga awan dagiti alikaman niyaw. Awan dagiti alikamon kan alahas kaw. Agraman na dya ator kaw. Anya? Ne, kasano na pasamak? Aguray ka. Wan, adda naggapo dita ayan nyo amay sa ajip itay. Amang ano inlugan day jay dungdungwam nga agab-abang ijibalayaw dagiti gamit kan alahas mau. Nagkuna adong-dongwak jay sinalbag nga agtatakaw. Nay, anya ti mapaspasamak di tao inanatuyang. Ay, darasam takamatam di agtatakaw, kwarawg. Sino nga agtatakaw? Anya ti tinakaw na. Dagiti alikamon kan alahas kaw. Inalalaki di da dya atur kaw. Tawanan di simang petak ka naggapoy jay bangkag. Anya? Dimit ko na yaw, anasingpat ka nadayaw day jay aturukaw. Kaslakas jay tanaisam. Ang saan magayam. Ay, sinalbag na dya turkaw. Alain kakamatan ko na lang rudan. Anya ngay tigungguna na tatricycle mau. Sa dino kumangay ti pangkamata. Diyo pa'y amo ti lugar na. Kano sa dino tinangipanan na kadagiti alikahaman yaw. Idi ngamin ibagbaga kat impeteng mo ti rason mo. Anasingpet ken nadayaw jay tao, maray. Kas jay kadilatan. Kasano ngayon dagiti alikamon kan alahas kaw.
Ay, kasanupay ita ang masarakan tayo ngay marituyang. Padasem amapan ipablater iti pulis. Bareng masarakan da jay tao. Kasano ko mga rod maribanang, di nantupay amon no anya ti hosto anagan kan lugar na. Ay, sinalbag da dya at turkaw. Awanon dagiti lako na, agraman dayjay ngaglaklakaw. Iso, asaan ka nga agtalak adagos iti ganggan na et. Uray ko nam akasla na singpert. Oh, kitam ita tinapasamak. Ay, Ay, kasanupay itangay amabawek dagijay. Agtalak kan agpaabang kakadipay iti di mo mo marituyang. Ay, saanon maray? Uray nasing patakit kita ang dadya tao. Saan magkayam, ha? Agtatakaw magkayam dadya sinalbag. Ay, Diyos kay, makita ko matapang pang-urang! Anya, isakit yo kadipay ti kung kunayo na singpait kan nadayaw. Ay, saanon ko araw. Maala kadwaan na amang kiday. Tamapanta ibaga iti pulis. Tasayang mo dagiti alikamon kan alahas ka. Iswa manipo dita. San kayo na bastag talag iti ganggan na ita sumangbay di balayaw. Wen ko araw. Tungpalin kayo akabaranggayak. Iso akadwaan na kun na. Tamapanta iti pulis. Sige, tay ladawam ti itsura day di ataaw. Kan ibagam tinagan na aturkaw. San tayo pa'y nga amaw. Nupod no atur ko tinagan na. Ay, wen nga raod. Naikanak iti leksyon. Saanon na maulay. Ay nanatoyang. Saan nga amin anaisam a tao ket nasaya. Nalaing agpamarang dagiti managdakdakas. Ala sigay! Ditan tinagibusan ti sabalipay aparang! Dito'y drama tayo, Kapitan Inteng. Insurat para iti radyo ni Steph Meron Nalika. Ken iti direksyon, Virgie Puclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joper Anas Basit. Sound effects, June Red. May sabay asagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito'y ng estasyon. Agyamat kamay, iting kay panagdangan. Bueno, ladies and gentlemen, ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Inteng. Aldawan, ngam nakakukot ka pa'y laang dita. Kat mapan ka pa'y ija barangay hall. Nasa papay, nga ipapan iji barangay hall. Kat kasanun nga'y tinuang mo. Saan mo ka di pa'y nga iwayway sakbay amapan ka ija barangay hall? Tay taman wangan. Kapitan, agwayway. Gapo ka di takapitan ka. Kat saan kan nga giwayway? Ay, ada kumamot para wayway ka. Ay, ang kamangki di bagagayam ka ni Kwaraw, ta iso ti mangiwayway itinwang ka. Ay na limabas itayan anapan ijay paradaan. Agpasada pa ijay tao. Imbagam kumata, napay inwayway. Ay, bumangon kakit diditan. Tasi katimapan mangiwayway ijay nuwang. Nasa pakamot ita ang mapanagpasada kwarog. Nasapsapa pa'y kumaa. No sa anak anagaradaw. Kan inwayway ko pa'y dinwang kaw. Naagawa kang sayang tawan asawam. Uray si kamot kagawad. Ay. Nagawa kang awan mo't asawam. Nay, apay anapan kanyak ti saritaan. San ka diapod no timbagak? Ay saan mo tasyak ti agaram? Sika, kanuna laing kang agaram. O, diadda ko man asawam. Yay. Tarimanin mi abalay di bangir apuraw. Sikat nulat tati mangiwayway tinwang tanang. Sapay ada kumamot papanak.
Ah. Siyak manan, ti mangiwayway itinwang. Ikamla ko maitikan na asak bay amapan ka. Masapa kami amapan. Kan may mayat no maiwayway tap no makaarap iti na lang to aruaut. Diyak masangot ti agiruaut. Agbalin man tao para wayway. Sapay nagbanos mo dyanwang. Lakwan nakman iti soft drinks kagawad. Makaininumak unay. Kasla si Kajeda kitak ang nakaokod itinwang. Nilakay mo ngay. Ay napan nagkarpintero kagawad. Napasubok ang nagwayway itinwang. Ay nagagot kit di ati asawam. Ang karpintero kanagtalawn. Ay hunmat kit di akagawad. Dakkel met akatulungan na tinwang. Tapara arado na iti mamulaan ken maraapan. No dito'y ayan tayo, importante tinwang tapag trabaho. Ti awan nuwang na ket kakaasay, taawan katulungan na. Isungarod nga anusak nga iwayway no awan ni Pilaw kagawad. Naiwayway mo ka din tinwang? Ewan inakon iti barangay hall. Na, mapan ka, adi ka pa'y nagdigos. No nagsakay ka itinwang, naangdod kanto, no aglingot ka iti barangay hall. Kanya kumangay. Amo damat nga giwayway-wayak pa'y nga umuna itinwang sakbay amapanak iti barangay hall. Na, saan ahusto na itaarason mo? Nala, ingkakit di agdigos. Ay mangantapay, sakbay nga agdigusa. Mabisinak ta basit tikinan ko iti rabi. Anya basit, kat namin ano anagpungga ka. At damanin pambar mo, day tatyam mo. Apay at tumantanaw ka iji balayaw, kapitan. Ay kitak man ni banang no mapan agipalinong itinwang. No imbilin mo lakit di, ay ka mapanday jay Ay jak nga ron na ibilin. Mga no saan amapahan. Awan ka diti ubraan na ita. Kuna na mapanaglaba. Daytan tirigat na. Ang mga numadama pa'y tilaban Kapilitan asika ti mapanagpalinong. Nagpudot pa'y ti panawon. Masapol la maipalinong tinwang. Ay awan pa'y ti kayo pagilinungan din. Ay si kamat ti masabat ko dito iturhon, ila. Napan ko impalinong tinwang ko, kapitan. Imbag tada kayo ijay nagpalinungak. Ay nukas ta nga adanwang mau. Sa anak nga ron makapalinong ijay. No adanwang mo nga impalinong mo. Kapilitan na nga ijay adayo ti pagipalinungan niyo, kapitan. Ay wala tagpadamat akalakyan tinwang tayaw. Agsangdo dalaki di no may sa akayo ti pagilinungan ti dua akalakyan anwa. Adda ka mo't maray. Kapkapan ni Kapitan ijay turaw do. Mapan ka no agipalinong itinwang yaw. Ay, kalkalpas ko ang naglaba, marikwanang. Umay ko kumadamagan no ayan tinwang. Ay saan mo aparikot day tamaray? Napanod ni Kapitan. Nasaya at mat, tainak nga ron agluton. Awan ti ilutok asidaan may. Ay, maray, mapantapay man ijay tersenam ta asidagmat. Lakwan nakman iti may sa kilo a karnit baboy. Sana balay, awan pa'y matao dito barangay hall. Ay, dito'y kapay nga rod. Tainak mangala iti may sa kilaw, maray. Sige nga rod, maray. Agurayak laangan dito'y tanabanugak ang naglaba. Inak agluto, inton madamdama. Agrawid ka ka din iti kabildatan. Gun chip. Ama ano saan nga inuwayway ni bakat ko tinwang kalpasan na ipalinong na itay bigat. Uy, sakgayam. Ang madamat kit di kanin na ijay nang ipalinungak Intang araw doon tayo nakita ang tinwang mi chip. Amang ano saan nga pagod ni bakat ko na sayaat. Kailala tinwang numas daw. Tadakkel akatulungan tayo aman nalaon. Ay, number 1 day ta kasapulan tayo, chip. Una, saan mo tamabalin apagarado ti kalday? Uray aduda. Imbag ta simmangpet kan. Kunak no agmalem ka pa ijay. Nalpas at tatalo kami anang kontrata. Nasayat nga rod. Tas ikati mangiwayway itinwang inton malam.
Nangipalinungam aya itinwang ta. Ija po unti kayo anara, ija turod. Iridep ko pa isakpay nga inak agiwayway tani. Nagpudot pa lang no ita nga iwayway tinwang. Alang nga ron, tamapanak mamo di takaruba. Adamapan ko damagan. Ingka man makimarmaritis ditan. Iturog mo kit din ako nam, taday tamot ti paglaingam. Ala. Sige, tagin na nakpay. Apay ngay. Kuna ni bakit ko adito'y narati nang ipalinungan na itinwang awan mo tinwang dito'y. Ay, apay akas tatila nga pilaw. Kuna ngamin ni bakit ko adito'y puunti narati nang ipalinungan na itinwang may. Ngam awan mo dito'y kapitan. Ay, nagsabat kami itay ang nagipalinaw ko imbaga na adita ayan tinarati nagilinungan na itinwang yaw. Iso sabali mo ti nagilinungak. Apay ngay nga awan mo nuwang dito'y yung kapitan. Napanan ngay tayo nuwang main. Ay, delikado na ito yun Adan sa mangagab manan itinwang. Ay, kapitan, tulungan nakman, ta sa pulon tayo tinwang kaw. Kasano akon ang makatrabaho ngay no awan tinwang kaw. Inuang Kyle, itahaman pa yung makalagip kayo nga umawag. Ay, at ngamin masapol kaw. Dayta katikong kunak. Amudak no adda masapul mau. Apay ko mga awagan ka no awan masapol kaw. Anya nga iti ibagak ko man no awan masapol kaw. Anya nga rod nga iti masapul yaw. Ni pilaw ti ada kasapulan na. Isungaya bam dagiti kakaduam ta umay kayo dito'y barangay hall itamit lang. Sa pay addak pay lang dito'y ilay. Awan pay pasahiros kaw. Dagdamdamagan ti pasaheros mau. Ti kunakit umay ka dito'y adagaws kadagiti tanod mau. Walang Kyle. Bye. Ay, urayan ta sumangpit dagiti tanod ta pagtitinulungan tayo asapulan tinwang mau. Ay, agyaman ako na kapitan. Ay, madanagan ako ni tinwang ko. Ang mga noin taray dagiti mangagab. Ay, sapay ko mata masarakan tayo tinwang mo asi kakarat kad or helte. Ang, dayta ano imbabadan ti lalat na. Ay, unay mo daytan kapitan. Ibaga mo nga imbabada ta lalat tinwang ko. Eh, sapay ko mata saan. Sayang nga minti para aradom. Ay, awanan ati pag-arado, kapitan. Sapay nagngina mo nga rutinwang. Ay, talaga anangina Isu nga rutin numero 1 a partner tayo dito kataltalunan. Apay asumungad na kapitan kandagiti tanod lakay. Nagpatulong nga ron tawa mo ejinwang nga imbaga miti nang ipalinungam. Anya, apay ko mga awan. Ijay mo tinang ipalinungak. Nawan. Naimbag ta nakita kami kan ni kapitan. Isu nga nagpatulong akta sa pulon may. Ngala, ingkamin. Awan tinwang, ijay nang ipalinungak. Lagi pagman. Kasla idi nakadanon kami iti sirok tinara. Kaslasan ko ngayon pagod tinwang. Pimanaw ako idi naglinong akbiit. Ay, iso siguro a pimanaw tinwang. Tasaan ko gayam nga impagod. Pinainom nga tani bakit mo tinwang, sakbay nga impalinong na. Ay, day tatijak amo, Chip. Amangan mat no makain-inom tinwang, kat na pa ni Jay Karayan. Ay, padasan tayo mga ruti mapanajay karayan. Amangan no, day jay. Unyag pa isaw. Amangan no naglubnak pa ikit di Jay Karayan. Eh, sapay ko matanda ija, Chip. Saan ko mga inggoy-guyod dagiti mangagab. Ay, delikado yung guyod ti mangagab. Angam no mangagab ti nangiguyawd. Sigurado nga Jay igid ti Karayan ti pangipagnaan na. San kat nga iti kalsada. Jack naawatan ti imbaga itay ni Inteng sakbay api manaw. Anya jay kuna na amapukpukaw anwang, mare. Jay kanunwang ni Pilo nga impalinong ti asawa da. Awanan ije nang ipalinungan na. Anya, imalaldawan agpukaw tinwang. Ay, nagturudan nga tinangala iti dinanwang iti tengat aldaw. Ay, wan. Ada kalindagam. Ngam, apay nga awanan jay nuwang da. Amangan met no saan nga impagod ni Ella tinwang da, idi impan na iti sirok ti kayaw.
No di na impagod, ay talaga apumanaw tinwang ng runa no makain-inaw. Imbag ta nasabat ka ditoy, Ella. Anya ka di tinapasama kitinuang yaw? Kuna ni Pilo nga awan ka no ijen nang ipalinungak, Kapitana. Ay, adda atap ko, asaan mo nga impagod tinuang yaw? Husto akka day. Apay nga inatapyo asan ko nga impagod, Kapitana. Aldaw nga men. Jakmat mamati nga adda nang iguyod. Tengat aldaw? Ay, maamakmat ti agtatakaw taado ti makakita, taal daw kat ngarod. Ay, jak masigurado, Kapitana. Kastansa nga rod. Ay, kunakon kait. Masiguradok apagungtan na kanila kay mo. Numaamuan na asaan mo nga impagod tinuang yaw. Ay, ada kalapaw iti bedeng ti igit ti karayan. Sino nga tati akin kalapaw? Kabarbaron sa mo ta kalapaw ang kail. Taga-kabildatan nga tati aking kalapaw. Wano di tabangir barangay. Dumanon tayo tagdamag tayo no ada napalabas daan nakaukod itinwang. Unang kail. Siyak man ti umawag ka nagdamag. Ala, umawag kan tungaron no makadanon tayo. Ariglado ang kail. Amangan pa ikat no dahi ti mangagab itinwang. Apay nga da dito'y igit ti karayan ti kalapaw na. Kapitan, adamot no ang anak kapagod itilikodan ti kalapaw. Nukas na. Daytag nana di ta kalapaw ti mangagab. Eh, saan kay pay nga agsaw iti kasta? Damagan tayo pa iti akin kalapaw. Isulakit day. Apay ngay nga raw nga da dito'y tinuang ni Pilaw. Ay! Apay nga da dito'y tisap-sapulin mi anwang. Basta ka de. Ay, nakita ka magmag na sumalog tinuang. Impagod kaw, tapno sana makadayaw. Bigbigin ti akin nuang, talaan na. Agpaisaw, asaan mo nga inguyawd? Di ka di makawawat. Apay ko mga giguyod ak itinuang ititangat aldaw. Tsakpay kat insarsarak ti karadkad kaw. Eh, ada kalintagan na. Ah. Agyaman tayo kit dikan kwa na ta impagod na tinwang. Ket saan anak kaadayo? Agyaman ak unay kada kayo. Dumawat ak iti dispensar. Nagbannog kayo. Malagip ko asaan ko gayam nga impagod tinwang iso apim manaw. Ay, saan mo gayam nga impagawd? Sure, gamsan to na maulit. Laglagi pagton nga ipagod tinwang may. Ay, saludo ak kada kayo nga opisyales. Tanapudno kayo nga agsirbay. Kasta tinasayaat nga opisyal, si Pupudno nga agserbi. Ala sigay, didan tinagibusan ti sabalipay, aparang. Dito'y drama tayo, Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Steph Meron Nalika, ken iti direksyon, Virgie Puclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Jopper Anas Basit. Sound effects, Glenn Binawe. May sapay asagot kada kayo, TMPBC, Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y ng estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdangan. Bueno, ladies and gentlemen, ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Kail, mas dawak man. Agkang kantamot niyan day kabayatan nga glutlutaw. Kayaw awat ko ngamin iti honorarium ko. Ha? Isumot lagaya ma. Nga ada sekreto. Anya ngay day ta? Jak inted amin. Ha? Kada indulin ko apara kanyak. Isumot lagaya man nakaisam ka man. Nalaing da ito ang kalmo kwarom. Wa is ito. Biliba ka talaga kang kanang kail. Yahoo! Nay. Ah? Apay nga agpalpalakpak ka nga kwaraw. Ha? Ay, palpalakpakak ni Uncle Kawantay. Na,
Taapay apalpalakpakam ni Uncle Mau. Ay, kuha nga Ay, minantay. magantayo kid din. Madamdama kay nga gistorya. Kung ta mabisin tayon. Sige, mangantayon. Taad na papanan mi kan ni Kumarik akwanang. Papanan nyo? Ijay ili Mapanda gumatang itinaimas asidaan, Uncle. Ay, wan gayam. Tadi, kaya awat ko kani antim ti honorarium ko. Nagsa pakabot kan nga inmay maray, aglako akpay kuma. Ay, intan tanay. Agpakulutak pay. Ha, agpakulot ka pay. Kunak man no agmamanicure ka laang. Ay kat ipampaminsan kun Adun sa ti kwartam ita Adamot basit Apay, nagswildo ni Kapitan. Saan la adayta, Maray? Adapay kwartam. Pinadas kumat ako pitan ni Enteng. Ay, kasta. Tuwan, di mo ibagbagakan kwa na Ay, uwan amaray. Secret. Ay, bay amon ko araw ka mapan ijiili ni Anteng. Mapan gumatang itinaimas asidaan tayaw. Kat ko na mamapantag video kay Jay Ilay. Ay, day talang ayati imbagak. Dabay aya. Aginom tayo kada pare badong. Imbaga maya dayta. Isungarod nga imbagak. Itan. Ay, adun sa tinaidulin mo, Uncle. Ada basit. Iso mapantay di balay da pare badong. Anya, iti aramidin tayo, Jay. Awisem. Ta urayan kayo di kalsada. Ay, sige, Uncle. Tatabadaw! Psst! Tatabadaw! Saan mo ang maayaban ni Tata Badong? Ha? Kita, mamadamang aglablab ah. Wen nga raw. Sapay nabuntaw, hindi lablaban na. Pinaglaban ni Nana Tuyang. Kita ang mga men, Ha? Nakabantay gayam ni Nana Tuyang kankwana. nakasagana ti pang-or. Ay, kasimot ni Tatabadaw. Isuasaan mo nga ayaban. Dinusa ni Nana Tuyang, isu akasta. Nakabasol siguro manan na. Kasanaw, kat saan anagaw awed, ta nakiinom ka dagiti gagayim na. Isumat lagayam sige. Nagawid ang karuda intanay. Adu pa'y matilalaban ni Tatabadaw. Ay, uwan na. Di na kanto pa'y matalyaw. Ay, anyat ko na ni pare badong. Ay, nakakasinita Tabadong, Uncle. Pinaglaban ni Nana Tuyang itinakadadaw. Pinaglabada? Kasigaraw. Ay, di mo matkatawan, Dakumparin may. Siya. Di nak mabalin nga ibaon-baon ni Antim nga aglaba. Talaga saan nakamaibaon? Ewan! Apay, kaya't kumati aglaba. Ultimo agin nawa. Anya nga iti bagam no ibaon na kanyan tingagin na when waglaba. No saan ko na? Saan na ka mapilit? Kasta ti Uncle ka. Naturayt kan malalaki. Nagmayatang dagita ko ko, maray. Naglalabaga danay. Kakaisuna nga adda kwartak. Adalang damagak, maray. Kasano ka ngay nga aglabakan aginaw, no kasta mutan kapintas dagita ko kom. Ay, wan anya. Sapay pina-extensyon ang pay dagita ko kom. Ay, saan mabalin ang madadaal dagito'y akukok, Maray? Kakaisuna nagngi na tiimbayad ko dito'y. Di agree rin ani kapitan, no iso ti paginawam, kas kada paglutwam. Ay, katawan mabalin kapilitan nga iso ti aginaw, kas kada aglaba. Kaya't na nga tama. Saan ang mabalin nga agkad-kad, Maray? No imbagak, naskan nga aramidin na. Ako na kanyan. Nay, maray, umaidakan kulutan. Ay, nasaya at mat. Tapno makaawid tanto umatan, marikwanang. Tata Badong, kunak no aginanaka, tanalpas kamutan ang naglaba iti sa nga gabsuon. Ay, sumakduak pa iti pagdigos ni Tuyang ka. Ay na, unay mo daytan. Kaahasi kamut Nakabaso lagayam kingkuan na. Amom itan, Tata Badong. Di mon ulitin ang makabasol. Tadilikado ni Nana Tuyang no makaungat. Awis-awisin dakto mga mindag iti padak alalakay.
Isu siguro nga imay ni Kwarog, taawisan na kamay. Saan ako na mabalain? Pangurin na kung nituyang kau, no agarami dakmanay, iti saan na kayat. Isu nga ron anagawid ang ni Kwarog. Ay, mapanak man la sumakdon. Kaasi kamay, tatabadong. Ay matuukan ako na Kwarog. Aw lan antimon. Hay, Unang nga rod angkal. apay nalipatan ng santi nagawad. Amangan kit din no ginulpidan dagiti naimas sa masida. Mayat ano kasta ko ma. Ay, apay nga awan pay. Mabisinak pa higit din angkal. Orasak. Ay nasken nga agluto no agawid ta mangan tapay. Sakbay mapan ija ilay. Una, narigat ti mabisinan. Kastoy ti plano ta no sumangpat niyan tip. Di mo ibagbaga ngagpailita. Ay, talaga mo ta saan? Pay kumangay nga ibagakan kwa na. Umuna ak arumar, sumaruno ka. Santa nga giddan. Isaan, tapno saan na makadlaw. Ayun gaya man niya. Aginuray tanto iji paradaan. Unang gal. Nalawag da dya. Nalawlawag pa ngam tisingising ti inay. Isu anasken asumangpot kumandianteng. Sakbay lumnat jay inay. Maray, saan nga ta ang mabutang ni Kapitan Ken ka no makita na ka? Naa. Taapay ko maamabutag. Nagbaliw mo't nga minan day talangam, idi nagpakulot ka. Kat no imbaga dyan ang kulot kanyak, api minta sa kano. Kasta ti kinunana? Wen, inulit-ulit na pa'y nga imbaga. Na, lalaing nga agulbud day jayan ang kulot ken ka. Nay, apay anak ko nam tikasta, maray. Kanaw, kaslama nga men, Kaslaan niya. pimangit ka idi nakulot day tabuok mo. Naa, unay kamutan. Kunak man no ag kumarita. Apay ngay akas tamutan ti ibagbagam. Ibagbagak lang matipod no Ay, waswasan tanti pa nagkumarita, no kastalaang. Di ka gumurgura maray. Ha! Agawid man langan. Ha? Napanan, ay urayin nakmat maray. Ay, kamangan nun ni Antimbaitan. Ha? Ayos, makapanta ni Jayili angkal. Ay, ada akon. Ha? Oh my God, kwaraw. Na. Di kag batbatay. Na. Apay anak kigtot ka akasta, kwaraw. Badang, nagkunang agpakulot ka. Kat isumat ti usaw. Murayak lang nakiktutan nakakita kan gantay. Ay, kwa di mo ituloy Kwarog ta siya kung timang ibaga ka ni Antem. Ah, Ay, saan mo abagay, ti kulot abuok mo, Badang. Na, kasta ti ibagam. Kat nagngina ti panang bayad ko iti da iti apa nagpakulot ka. Ay, nangina! Ha? Sayang te kwarta. Di mga rodan maibagay king ka. Ayan nga, ti ginatang mo ana imas asidaan. mabisi na ka. Ay, awan nagatang ko asidaan. Ta pinagbayad ko iti manicure kan pinagpakulot ka. Yan. Ha! Ay, imbayad mo amin ti intad ko? Ay, katwanan Saan nabalit, rumor kami ko ni Kwarog. Ay, saan kayo ang makarwar? Tawan kwartam. Ti kunam, Ay, Kada kwarta ni uncle ngay duldulin na. ay, aguli magkakwarog. Ibagampay la ako nakti sekreto ta. Urayan nakta, inakalain ti indulin ko akwarta. Na, apay, ada papanan nyo ka ni Uncle Mau. Kwantay. Sus! Pangawan mo di indulin ko akwarta iji bulsak. Ay, awan inalalak angkal. Ay, sige, inak aglutan. Ay, Badang, inalaman niya! Ay, agpudno ka! Di ka pumanaw! Ay, sas. Kasanon nga iti plano tangkal. Kaasimot ni tatabadong kagawan. Taapay anak ko nam dayta. Agkarkaraid man ni paraangan da. Dos-dosaan latta ni Marituyang. Kasano nga men, naglibas idirabe Limag to ijay tawa da ijay kusina. Tanapan manen nakiinom. Ay, kaiso mo lagayam Di mo gaya magnaknakam. Nagtangkan mo ilata ti ulo na. Saan ang mabagbagaan? Ay, sos. Nay, agkarkaraid mo ngagpaisaw. Bambantayan ni Nana Tuyang tapno saan man ang naglibas. Amam, ti ko na ni Nana Tuyang kanyak kagawad. Anya dayta.
paglabaan naman ang kanaw ni Tata Badong. Ay, una yan. Nala, bayam tapno agnakaw. Kung nagluto ka, ngam nakatugaw ka mo dito yung kusina. Ay, Jack makaluto, inteng. Kita man dagiti kokok. Nagkunang ngamin nga agpa-cutics ka itirid. Impaatidog ko pa'y ngamin. Kakaiso na nga itaak lang anadaan iti kwarta a pagpapintas. Ita, ibagam adi ka makalutaw. Ay, ayan ni Kwarog. Ay ada ije salas, agur uray iti makan. Ah, Kadak di tao, yan tay. Ururay ti luto yaw. ay, umay kagluto. Oh, di na kaya ti sumungbat, di na kaya ti aglutaw. Ay, pagdesisyonan nyo, no asino kada kayo ti agluto. Sika, wano iso. Isun Asino nga iti agsak daw. ni Kwarog. Ah, no kasta, sika ti aglaba. Apay paglabaan nakatrabaho mo dayta? Kaman manicure ko kunak nga road. Kita am na eh. Tanya ko mataramidam. Ay kat agtugaw para ibaon. Ala, rogyan yon ti agtrabaho. Siyak ti aglutaw, siyak ti sumakdaw. Alangan asak tumanen ti aginaw. Ay ano samka na kan? Nagpasadak la ko man. Ay agtrabaho kayo. Ay, di kay istorya dita. Katnay, aldaway. Apay ngayon tay. Siyak mo't amin ti agtrabaho. Saan lang mo't asyak ti mga na. Nagkunakan ka, asika amin. Nakatakder lang mo't nga angkel ko di tay. Apay nga reklamo kamit? Entay, umay ka man dito. Sumana, kan tumot ngamin. Ay ayaban na kanyan tay. Umay ka na. Umayon! Ay makaungungit akbanan. Taapay ko ang makaunget ka. Agasam tagtugtugaw lang ti amom. Ay, siyak ita ti para baon. Ala, ingka aglaba. Naglaing kan? Ad-adan ang makaunget ak no kasta. Tinak basta maibabaon. No kunak asaan-saan. Takdirak day ta asaaw. Agriri ka. Kat italaang mat ang makatugawak akasla donya. Italaang mat ang makapapintasak. Taide, di nakpay pulos ikan iti pagpapintas ko. Taday tala baon ti aramidem. Aya. Ala, ingka aglaban, intay. Uwan. Ha. Jesus, agkusilap ka manan. Ay, Kapitan! Ikamot ani na nabanang itigundaway nga aginana. Kasapulan mat tibagi, timakunang nga inana. Ala sigay! Didan, tinagibusan ti sabalipay, aparang! Dito'y drama tayo, Kapitan Tinteng. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo ken iti direksyon Virgie Puclay. Musika Dante Martinez. Computer recording technician Jopper Anas Basit. Sound effects Glenn Binawe. May sabay asagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Kenda ito'y ng estasyon. Agyaman tayo, iting kay panagdangan.